Bulan i. Tangkas do i tutu di bagasan partingkian on di pargok ni mataniari. Ro do hami raja ni hulahulamuna marga Samosir na sian Samosir. I ma di na mamboan dengke huhut pasahathon tu hamu raja ni amangborunami, lumobi di helanami dohot di borunami. Amangboru na basa, molo tung pe songon on tuk ni gogonami na patupahon huhut na pasahathon di dengke na mokmok, dengke na tio on di ginjang ni indahan na las. Pintapinta dalan ni tangiangnami ma antong marpangidoan tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat ma hujoloan ni ari on dipasupasuhon Amanta na martua Debata hamu, di hamu angka silas ni roha. Tio aek tomboton, tiur dalan boluson, margandaganda di hamu angka silas ni roha. Asa tangkas ma hatahononnami songon nidok ni hata ni ompunta sijolojolo tubu na mangkatahon. Asa rangkap ma bulung ni boti, sosok bulung ni balian. Tung songon on pe amangboru na boi tarpatupa hami. Las ma rohamuna na manjalo na saotik. Dipasupasu Tuhan ma hamu antong na manjalo di na saotik. Asa eme sitambatua ma binoan marsimoron. Debata do pangalapan tua, sai tu horas nama hita saluhutna diparorot. Di bagasan tingki on hupasahat hami ma tu hamu dengke na mokmok, dengke simudurudur on. Asa anggiat marhitehite on las ni rohanta, sahat ma solu, sahat ma hu bonteanna. Sai tu leleng nama hita tutu mangolu, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hu parhorasan. Asa tintin ma na tinopa, hodong ma lais ni ruma. Tung songon on pe angka amangboru na boi hupatupa hami si raja ni hulahulamuna marga Samosir, i ma di dengke na mokmok on. Sai Amanta Debata ma na manggohi pinasuna. Emma tutu. Jalan kita, Pak.